Nchama ene ngigwete no eno gukura nkure. Inki seneta ko bori governor. Ata gutiga governor ko ligasi yaye. Nere keraraga ni chinga kichiaye onye toko mochora nera akore. Tiga ne governor pi akore gasi yaye una tuwa mwaete. Gaki na yota korora ogendo ligiande asokonya gosiga kwe uno kobeka liga na liango kona ya kwabeire ngoko. Ngokurande abangina tokura. Seneta wato chandire. Reto bwate twala tegereire radio. Nganali Nyamire County. Nganali Nyamire County. Na uno ne yuma na tokoliwa. Obuya bwake. Lakini obuya into bana infintoro bali to anyolire amagendero amusi sineta babu atire ndo akora. Lakini amangana rago chakati yuma na Kongo mugeni ne sineta bakoerera. Abono bnante ne inega onte nine kwaniapa na nata banje numu nyagitari na ende na kuriga sikenyengi na ende nakabeile examen amangana angu kana Kongo mugeni rubgate boundary yao une sineta otajira ini yao une musineta governor ule president ya Nyamira Muhammad Sikani nera kole egasi yaye muntu talira ikense kiro muntu otacho mustari o mweshimiwa governor chance yengiya atokolele menemo nyora matunda amaya egento kinna ende nda comment igoro chibesa ndire county governor na ira county yaye ya Magenda nere bune senator nere na ira county yaye bune senator akola Magenda do your own job and live with the governor gosema notali bo injenara goteba igo yo minto senator Kongo mugeni tigasi ko yo minto gabana uno mwana itubwirira wangaga iga ta kona gotochari kirenga kiboire kona ko murta Magenda obera bune ngo ko beka lige neri moya mako kaliyo nsi yonse wete ntu ndete yona kana bakutu tajikorama umo senator lakini ntu akana gochari mwana itubwirira wangaga twara ko mu advice iga tigachi sege chawa ta Nyamira akona gosegeta aba MCA bakona kurwani gabana liyo baba kana boire account yito chibunge cyabeire biro twara gosaba bari yengera bachamo erinde bachoke Nyamira yaito ndobanyete 2027 no boga no bwa agatagete na intu maligeretie no mbona basena to butu amokonye tutama eto muntu twachorete ata musima jana ore ngoma senet lakini yakatuibera tukamutigera abantu bami tukosenaki oino Kongo mugeni senet tukona kwa karibu ngo no be kali na boire tigazi ko mugaba noito ono amangana na igwete igoro are seneti ntogokiri na amangana mo seneta kwanete mo seneta igaguchana na mugaba noito bobe ntutageta mugaba noito ribaga akore gasi yaye bono ngo endara matanga chinse guchirogoro ari guchisoborogoro tana goja matanga ga maintwa atoero ngoriende toigwa mangana gukwana igakwe bacha ogenda isiko uchikwana na mangana amusia gutarera igondo tagete atoeri baga aye amusiri baga akore kibindi kia miaka ye 5 ere togoja goika siasa tosoke siasa tobambane onya kuborio bo governor achichobo governor lakini obo senator nere bwamusinyire gekora ntu rokenda tokonyire mate chikura buya lakini tana koenda no nyene tana koenda no ni county ekero kia yengero rabwenda kuikaransa baikaransa governor amangana aya no gukwana isiko okwana ogenda tigache county aikaranse aba aikaranse aba MCA baikaranse batokorera Magenda ekina kitu tagete tokorera yamano mugabana tindaro mawosae senator Kongo na chita konga na bali becha bekagwa na ko andare korosi pacheti bungare techibese ground ya twana kora bese iki ere kare bisete twana ko mobol maswali itigache ga ground data tena kyata gitu na ndonya gataite kirokyo bagabana tigate gara 2027 ntoi bali rigo na intutoro che binko sbigo koregas nero raro nero manne nero takir ko banga mata account tiga mangana ko nyakubeka maba ko nyakwereria gabana bobe mangana intogo jigota igo na Kongo nchemo maete muna ari ko boli siasa timo maete muna montonde mo maete na sana tayane na kirite kura toke national government ro Nairobi tinanya ko marandons igora toke no boli mon kulinga na maro re account tina maro account karonko genda ngo nyore gabana yane yo kya gari obis ko ishinda igaba Kongo tigache ground ko sa tu mwakirte no tumugirango nche asakare ko ndatin komani tanya go chamagwa none magwa chita ngena bangina ga iga ngabangine ke melikeino go kerete randi chibesa tanya koreta besa gisa eto kumetinga tiganga tigane sia sembe yo kurama tigache ga onye ga tete chikura ntorore nga onde tora chore 2027
buya mono intubono buna bananchi muna nje nde kichana ntoroche chibara nje ndrete kolemwa chibara chiri chimbe cyarenge nyamira barate ncyenderete chibara kolemu chibara cyarosi gukinyinga chibara mandromp ya tindo gishidere yaro igabana na ira account yaye ya magenda nere bune sineta nere na ira account yaye bune sineta akorera magenda do your own job and live with the governor road kusema natali bo igoro ya matanga tali se yoko genda matanga kore mi amateri asiride da bamwabo ekero ko genda matanga kubeke ryogi oleta siasa ya nyamira matanga iyo ubwatika so kora matanga ukura matanga utie obotoere totiga tinkwana chimbe na okwanyola ile chance yokumana na kiota na korangerio mukutano siasa rendo tebya abantu amagendero gwakore ayagirenga kinerio mana na criticizing everybody. Thank you. Oro na mangana ba yo kumutwa ya gukorwe radio mambia no musene tanko yone labani ne gavana gavana ne bwate gasi ya yokora no musene tanko bwate gasi ya yokora uyere tu amoyuro kirenga ki amatanga wapi iwe gavana kurwana tuanya ko moyo wago che gusara ngiri abantu bukutano atotebyo mujando eno rugiwe ikibono kitukumetu togo kwane uchisari na ki ata uti gava ne kolega sia yeria achortu na bana na ba account yingi ya ina rama swali tu watu tu kwego Nchesa marieta ngoro kujeni rina kuruma wawa asense moya ye senetu yo ubwata maswali gutia senga bana seneta mugeni igabwata maswali gutia gavana kirenga kintu to kubunga ko na koramike gore ya gavana lakini kasi yayo mwenye nera chore tuntundu anakoyerwa tuna njente beke ni na morore tinga ke yemekera ringi ukambini lakini goikera boni gara ko morora na ndini monyora no enjira tingu mumanya kona kingu bona ki gasi yaye bonera chore tunire ine yoko na okwisionia igafana nchama ene ngigwete no eno gukura nkure nkisene ta ko boli gavana ata gutiga gavana ko ligasi yaye nere keraraga ni chinga kichiaye onye toko mochora nera akore tiga ne gavana pi akore gasi yaye una tua mwaete gaki na yota korora ogendo ligiande asokonya gosiga kwe uno kobeka liga na liango kona ya kwabeire ngoko ngokurande abangi na tokure Seneta mugeni otochandi ata gutiga gavana watonyarire otachecheri bobe amina twarari bobe ni ntutoko imo kichinda metie nyikianda toroche mecha